سلام بنات، مرحبا بكم في ma chaîne Déjà DZ. J'espère راكم bien، راكم غايه. اليوم جبت لكم une nouvelle vidéo اللي هي mes produits finis, les produits flop et les produits top. راني درتهم dans un sac هكا، لميتهم dans un sac parce que ما كملوليش في هاد la semaine، اللي كملوا لي la fin d'octobre و اللي كملوا لي في سبتمبر. المهم انا كاع لميتهم لكم dans un sac وغادي chaque produit نهضر عليه بال détail, est-ce que عجبني, est-ce que non, est-ce que نشريه و est-ce que ما نعاودش نشريه و pourquoi ما عجبنيش تاني. J'espère تعجبكم la vidéo هكا pour avoir des idées على les produits انا اللي استعملتهم par rapport à moi. هادو هما كاع les produits par rapport à moi علاه ما عجبونيش. Les filles، la première fois تدخلي la chaîne تاعي وعجبك le contenu تاع la chaîne، ما تنساش ديري لي abonner، تابوني في la chaîne تاعي وديروا لي j'aime تاني وحطوا لي les commentaires تاعكم، وتاني تبعوني في ال compte Instagram اللي حبيت تسويفيني de près. نبدا لكم بال premier produit, c'est mon produit top, c'est l'anti-cernes تاع Révolution numéro C7 اللي انا نديره. Le prix تاعه 1000 دينار، كنت نشري 1000 دينار. Le seul problème ماهاش disponible, c'est-à-dire chaque fois ندخل les magasins مانيش نجبره, alors j'étais obligée d'acheter Maybelline. Maybelline تاني مليح، mais انا هذا نبغيه بالطم. Maybelline يعجبني، Maybelline beaucoup plus تاع pas pour tous les jours، هذا يعجبني même pour tous les jours. Malheureusement ماش كاين، mais même عندي دروك Maybelline، لو كان نجبره نعاود نشريه. Le shampoing après-shampoing تاع Kaliderm نقعدوا لي 2 mois, c'est-à-dire je l'ai consommé pendant 2 mois, septembre, octobre. Les prix تاعهم ils sont pas chers, 270 الواحد, c'est-à-dire 27 000. Côté top, ماشي top mais ملاح, mais il n'y a pas grand chose. انا j'ai pas remarqué grand chose pour mes cheveux، ما زادهمش volume، ما كاش حاجه زعما زياده، mais تاني sont pas mauvais, c'est-à-dire شعري ما طاحش، ما شعري ما يبسش، ما نشفش, c'est-à-dire dans le côté mauvais تاني ما كاش حاجه mauvaise. هذه BB crème تاع Note, la marque Note. انا كنت نستعمل numéro 2, elle est vraiment top، عجبتني بزاف. Les prix تاعها مانيش عاقله شحال، mais je pense qu'elle dépasse pas les 1000 دينار. ما عاودتش شريتها وما غاديش نعاود نشريها حتى نكمل la BB crème تاعي تاع Venus, mais je vais acheter quand même. عجبتني بزاف، مليحه، elle est couvrante, on dirait un fond de teint. هذا le gel douche تاع Kaliderm عجبني، mais il n'est pas top pour deux choses. La première des choses, la quantité تاعه، ما فيش بزاف quantité، يكمل لك vite vite، انا كملته même pas في 15 jours. و باش تغسلي fallait تكثري la quantité, c'est باش ديري la mousse تبي توشي، il faut تكثري la quantité. Mais le prix تاعه, c'est vrai, n'est pas cher, le prix تاعه c'est 27 270. هذا gel douche Lobelia عجبني بزاف، il est top sincèrement, vu que le prix تاعي n'est pas du tout cher. شريته انا مانيش غلطه 100 دينار، 10 000، وقعد لي quand même، قعد لي presque 15 jours malgré c'est un petit modèle. عجبني بزاف. Malheureusement ما لقيتهش, c'est-à-dire chaque fois ندخل magasin تاع cosmétique ما نجبرهش، mais لا نجبره نشريه parce que il est bien, il est top. Pour Swalis، هذا savon liquide pour le visage ما عجبنيش. Avant كان عندي le rose، خرج عليا، mais هذا le vert ما خرجش عليا. هو il est censé fait pour la peau grasse à mixte, mais انا وليت نغسل به la peau تاعي ولا تزيد تزيت لي, c'est pour ça ما عجبنيش, c'est un flop، ما نعاودش نشريه. هذا lait démaquillant تاع la marque Byphasse ما عجبنيش، ما عجبنيش. Pour moi c'est un flop. Au début عجبني parce que فيه quantité 500 millilitres, le prix تاعه 450 دينار. انا عجبني، قلت il est bien, même في le début ملي كنت ندير بيه كان bien، كان يمسح لي غايه، mais il suffit فوت هذاك le mois, ça y est، ما ولاش l'effet تاعه، ما كاش l'effet تاع démaquillant. هما دايرين تقيسي 6 mois après l'ouverture, mais انا dès le deuxième mois مولاش يستعمل لي، c'est-à-dire من بعد قصته، c'est-à-dire ماشي مليح، pour moi ماشي مليح. Lait تاع Mustela pour bébé شريته لبنتي، c'est le quatrième نشريه لها. Vraiment il est top top top, ما rien à dire، عجبني بزاف. Est-ce que نعاود نشريه؟ Peut-être, parce que je vais essayer d'autres marques, mais نعاود نشريه plus tard, c'est-à-dire dans l'avenir نعاود نشريه. شباب ويقعد، c'est-à-dire هاد la quantité تقعد لك pour le bébé، تقعد لك حتى ل 4 mois. انا كنت نيتيليزيها حتى 4 mois. هاد les gels douche تاع فينوس غنيين عن التعريف. Je pense كاع الناس استعملوهم vu que le prix تاعهم n'est pas du tout cher, 100 دينار، وملاح. Sincèrement, ils sont top. انا بعدا في الصيف درت رايي بهم، كنت ن consommer presque وحده في la semaine. Mais كتعجبني فيهم حاجه, c'est que مديري يدير لك la mousse, vu que الصيف تاني كنا on prend beaucoup. الصيف دوشي حتى 3 fois par jour, c'est-à-dire كانوا مساعديني parce que ماشي غاليين وكنت نستعملهم tout le temps. من عند Corine de Femme شريت لبنتي هذا gel douche qui fait corps et cheveux. La quantité تاعها c'est 250 millilitres. Il est bien, il est top. عجبني، قعد لها 2 mois. نغسل انا بنتي نهار بنهار, c'est-à-dire la consommation تاعها pendant 2 mois pour نهار بنهار. Mais ما غاش نعاود نشري parce que شاريه بزاف les gels douche pour لبنتي من la marque Garnier Ultra Doux وتنكملهم نعاود نشريه. هذا ال gel nettoyant تاع Neutrogena, rien à dire, il est top top. عجبني بزاف. C'est le troisième اللي نشري. Le premier جبته لي اختي و les deux derniers شريتهم منا. Il est top. بين تغسلي وجهك تحسي بهذيك la propreté، تحسي بوجهك bien, la douceur, vraiment il est bien. ما غاديش نعاود نشري parce que je voulais tester تاع فينوس. نسيت تاع فينوس، عجبني تاع فينوس، نولي alterner خطره Neutrogena خطره فينوس. ما عجبنيش فينوس نقعد toujours في Neutrogena. زعما il est bien, je conseille. هذا eau de toilette pour enfants تاع ماليزيا, il est top. ريحته شابه بزاف، خفيفه, c'est-à-dire من نديرها بنتي تقعد فيها la journée, quand même la journée complète تقعد فيها الريحه. عجبني و le prix تاعه تاني ماشي غالي، 250 دينار، 25 mille، ويقعد لها. يعني ندير لها tous les jours، يقعد لها un mois, je pense. قعد لها. Il est bien, il est top. عنده plusieurs parfums، ما سيتهمش، سيت غير هذا le rose تاع le bonbon candy. هذا lait pour corps تاع Jean Paul Gaultier، هذا اختي جابت لي coffret فيه eau de parfum plus lait. Le eau de parfum عطيتها لاختي parce que ما قديش الريحه، elle est trop forte، ما نجمتلهاش. Mais lait غارديته ليا. Mais il est top top top, il est magnifique. عجبني بزاف، كمل لي وقعد لي presque un an et demi هو عندي. ما كنتش نديره chaque fois، ولا نعاود نشريه، وين نعاود نشريه، لو كان نلقاه نعاود نشريه parce qu'il est bien. هذا lait corporel تاع Yves Rocher vanille noire، هذا c'est mon préféré، نموت عليه، يعجبني بزاف. Malheureusement, Yves Rocher toujours يديروا العفسه تاع édition limitée، يجيبوا لك produit يتمشى يامات عاود ما يعاودش يديروه، كيما الماسكارا تاعهم اللي تاع داك ال rose اللي كان يهبلني، كان شباب، mais عاود حبسوه، édition limitée malheureusement. هذا الا bien sûr لقيته نعاود نشريه، il est top. Mais malheureusement, même اختي en France شافت لي في ال magasin تاع Yves Rocher ما جبراتهش. C'est bon les filles، هنا تكون كملت la vidéo تاعي و j'espère تكون عجبتكم، وهكا au moins vous aurez une idée على les produits que j'ai utilisés, au moins avant ما تشرو تكونوا تعرفوا si sont des bons produits ولا لا. وان شاء الله pour la prochaine vidéo. و avant ما تخرجوا ما تنساوش les filles تابونو واللي ماشي مابوني عندي، وثاني ما تنساوش كليكو على la cloche pour avoir notification، وثاني ما تنساوش تبعوني في compte Instagram. Bye bye.